Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Last time ami Fed Up Naga laga rally opor te ekta video banaise. Tu itu video bana time te kunba duijon tinjon etu taikhan laga ID bi fake cholai na ase. Taikhan laga himmat bi nai ki ID bi hosa laga ID cholai kena comments kuribole laga nai. Hoile bi taikhan fake ID cholai kena ami ke kotha kuri ase. To taikhan ki koise, ami tu kunba para payment kuri kena Fed Up Naga laga opor te kotha kuri ase. Aro ami tu history tu bilkul najani na kotha kuri ase koise. Naga manu laga history tu ki ase, etu para taikhan ki jai kena homework kuri na ahibi ena bi koi dise moi bi. Hoile bi taikhan koi ase, etu Naga sovereignty laga opor te debate kuribole kote hoile bi moi ke challenge kuribo koi ase. To etu Naga sovereignty laga kotha tu ki laga debate kuribo? Naga manu tu from time immemorial sovereign nation ekta ase tu. Naga manu tu sovereign rights tu birth right ase tu, ami khan oku tate debate kuribole laga kotha nai tu. History tu bhal para jane ase koile, itya solution kotha kura khan bi, "Etu tu noha hoise, nokuribo," ena la kotha kuribole la ase tu. Kile itya tu over sovereignty solution para compromise kuribole laga kotha kura ase tu. Aro etu tu negotiable nohoi tu, Naga sovereignty tu. Ami tate sob point loi kena kotha kura ase. Hoile bi sob manu video bi full nasai kena bi comments kuri diye. Aro kunba para sovereignty tu ami kinaka anibole ase, ekbar moi hi anibi koi ase. To ekjon manu para anibo para la no, apni laga responsibility ase tu etu tu. Underground khan tu Naga manu ke bachabo sa, Naga sovereignty tu save kuribo, bachabo koi na taikhan kam kuri thakise. Hoile bi itya present generation leaders khan bishi manu para Naga manu laga main principle para hi deviate kuri kena taikhan alag jaga te jai jaise. Hoile bi, it doesn't mean Naga sovereignty tu khotom hoi jaise. Tai khan para compromise kuri kena jaise koile bi, etu tu kitia bi hari ja laga kotha nohoi. Aro ek din tu Isor para etu Naga manu khan ke lead kuribo karne, Naga manu laga rights bachabo karne jonom kuri na ulabo tu. Etu kotha tu khotom hobole laga nohoi. Etu para ekjon hobi, duijon hobi, hoile bi Naga sovereignty laga kotha kuri na rakhi di thakise koile. Aro ek din tu itya laga surrender hoi na jaise, nohoile bi kiba ekta settlement kurise koile bi, etu tu completely tai khan para bikaise koile bi, etu completely Naga sovereignty bika laga kotha nohoi. Aro etu tu apni aro ami duijon mili kene kuribo, etu kotha bujibi. Aro kunba para koi ase, ami enaka ghor bitor te bohi kena online te, YouTube te hi kotha nokuri thakibi. Aro ami ke keyboard warrior kuri kena moi ke tag di ase. Tu utu time te tai text kuri thaka tu, tai comments kuri thaka tu, tai tu kunba platform te, stage te bohi kena moi ke etu comments kuri thakise naki, ghor bitor te nohoi kena. Etu nishina laga hisab te tai moi ke koi thaki ase. Etu ami para tok moi bi ki para ase moi laga hisab te. Naga manu laga rights laga kotha tu kuri ase tu, tu apni bi apni laga hisab te, apni buja laga hisab te kotha kuri na ahi pine. Ena kurise koile collectively kun kun para Naga manu laga rights tu harai dibole laga koshish kuri thakise koile bi, ami khan hi buji kena hosa ke ase etu te kotha kuri thakise koile bhal hobole la ase tu. Kunba para koi ase ami tu manu ke against hi kuri thake. Hoile bi hosa laga kotha te tu Naga manu laga niyam nishina nohoise koile bi, khandan ase koile, sathi khan ase koile bi, nohoile bi kunba jinia jania manu ase koile, noha la te bi takhan ke support kuribo. Ena tu nohoi tu. Hosa ki ase tate khara kuribo. Aro hosa ki ase tate hi kotha kuribo lage. Tu kiman dangor manu para hoile bi, kiman chotu manu para hoile bi, hosa nokoa hoi jaise koile, ami khan jodi hosa jane ase koile, etu hosa tu ki ase, etu hi kobo lage. Aro thik nai koile thik nai, noha hoise koile noha hoise. Hoile bi hosa ki ase tate rakhibo lage. Etu para lamba chora kotha kuribole laga nohoile bi Naga sovereignty tu etu tu negotiable nohoi, etu tu debatable nohoi, etu tu questionable nohoi. Etu tu intact. Kinaka ase sovereignty tu, sovereign nation tu, etu tu tate aro ki kotha kuribo? Hoile bi itya Naga solution laga kotha kuribole laga manu para etu debate kuribo koile, takhan tu noha laga jaga te plan ekta banai kena anibole ase, tu etu tu question kuribo pare. Hoile bi hosa para Naga manu laga rights tu jane ase, aro Naga sovereignty tu etu tu ami khan laga birth right ase kurise koile, etu tu non debatable, non negotiable aro non questionable ase. Etu clear cut apni ke koi dia ase, jodi enaka hoile bi buja nai aro apni bi hosa para bi Naga manu laga history jane ase koile, tu itya Naga manu laga kotha te tu ami koa tu ki gilti ase, etu pin point kuri na apni video bi banabi, nohoile bi kiba ekta hoile bi kuri na ami ke bi koi dibi. Ekjon para koise, etu enaka ase koile sovereignty tu kun para fight kuri ase? Ita ami bi koi ase tu present generation leaders khan tu bishi manu etu sovereignty te nathaka hoi jaise. Tai khan tu napara hoise, char dibo, surrender kuribo, ina la bi nohoi. Hoile bi Naga manu laga rights loi kena tai khan laga interest te kam kuri ase. Aro tai khan thaka time te Naga manu laga rights tu olop hoile bi bikai kena moribo, enaka laga boi ase. Tu koise koile etu tu Naga manu, Nagas, true patriotic Naga khan para hi sovereignty karne etia bi khara kuri kena ase. Etu bujibo lage. To apni bi hosa para bi sovereign right tu Naga manu la ase koile apni bi sovereignty laga kotha kuribo lage. Ena hoise koile olop olop para aro ami khan collectively etu laga kotha tu larger image te Naga manu laga kotha etu tu rakhibo paribo. Aro etia present time te Naga manu karne tu eku kuribo napara hoi jaise koile bi, hoile bi gradually Naga manu bi youth khan etia generation khan para pura likha thaka khan para hosa para Naga manu laga right jani jaise koile ki hoile bi kuri kena bahar te ki kam kuribole ase sob bi kuri kena aji nohobo pare, kali nohobo pare, hoile bi ek din na ek din tu Isor morom para Naga manu bi ami khan laga aggressor laga hath para free hobo koina ami etu message kun khan negative comments ami khan, ami ke di thakise, etu khan laga age te etu video rakhi ase, aro aji bi apni sai na ase koile etu laga opor te comments kuri sabi. Video yate para khotom kuri ase, next video te log pabo, kuknalim.